Piccola 150, con su diseño retro al estilo italiano, europeo. Esta es la de color negro, también viene en verde, azul y bordeaux. Llantas de aleación y freno a disco delantero. Asiento beige. Carga máxima de 150 kilos, cilindrada 149,6 centímetros cúbicos. Desde la misma cerradura se puede abrir el baúl, donde entra un casco integral. Es bastante amplio. Desde ahí también podemos cargar nafta. Luces traseras de LED y posición delantera también viene en LED. Tablero digital analógico. Luz delantera en alta y en baja son halógenas y la posición que estamos viendo en este momento es de LED, como los giros delanteros también son de LED. Alimentación a carburador, caja automática CVT.